Mersi. Ale, lot kou. Eh, get devan laport la. Mo'nn met sa karanbol, karanbol lakour sa. Dou, dou, dou. Mo pe vande. Buy one, get one. Buy one, get one free? Ki free? Buy one, get one. Savedir kan ou aste enn, ou gagn enn. Ou pou pran? Hein? Get sa enn kou, Madam Foufoun, lemond inn sanze, hein? Get lisien kouma pe danse lor TikTok. Enn lisien pe danse kouma dimoun. Me non, Misie Pingre. Ou kone mo mari Jacques Mia? Mari Jacques Mia inn dir mwa sa bann zafer la, AI sa, ou bizin pa krwar tou seki ou trouve, hein, fransman. Kifer bizin fer lagreab koumsa? Kot sa mo ti pou kone lisien la, so nom se AI? Hein, mo ti pou demann li so plak imatrikilasion avan mo get video la. Oh, ale dir mwa ki ou bizin. Ale, ok, ou kapav donn mwa sa avek ou enn kou? Sa la ki ete sa? Sa, sa. Sa, sa. Non, non, pa sa, akote. Sa? Non, sa. Sa? Ala. Wi, sa la, sa. Eh, 42,50 li fer. Oh, koumsa li ete sa. Li paret enn tipe kabose, non? Me, ale, me non, pa sa ki mo pou pran. Donn mwa lot la, la. Lot la, la, sa? Non, lot la. Sa? Non, lot. Sa? Lao, lao. Sa? Wi, sa, sa. Eh, ay la. Oh, koumsa sa la ete. Me savedir ena ble ladan, mo servi seki ble la, mwa. Eh, ou servi seki ble la. Wi. Me gete enn ti kou si pa, rann mwa enn ti servis, hein, pou gagn ble la. Nek al deor enn kou, gete si pa mo laba. Wi. Lerla kan ou ariv laba, res laba mem. Kifer? Parski zame mo'nn trouv enn dimoun lerni koumsa, akoz samem ou mari inn kit ou. Oh! Sa fami ki ena dir. Eh, pran ou pinky kado. Ale, savedir to donn mwa kat bwat seki tipti la. Wi. Ok, avek to donn mwa enn demi douzenn seki mol mol la. Enn demi douzenn? Wi, wi, parski sa, to kone, ena enn misie ki res la, la, pre kot Feeling laba. Li aste sa kouma araze, pa kone ki li fer ar sa, li aste sa, li aste sa par grap, pa kone ki li fer ar sa, mo dir twa. Misie Pingre, mo ena lezot livrezon la, zis. Ale, ale, ale. Savedir sa lot pak ki ou amene la, la, wi, amenn ankor 20 koumsa pou mwa. Lekel, sa la, sa la? Non, sa la, la. Parski sa, ou kone, ena enn tifi ki abit pre kot larivier laba la. Wi. Li res bor Seine lazourne, lot fwa la ti fer fet, ti bizin pas komann, to rapel, mo ti telefonn twa. Wi, wi, Misie Pingre, Misie Pingre. Eh, pasians pena zordi. Ah, fou. Ale, mo get sa lot zafer to'nn amene la, mo get so fasil. Lekel li kouma? Sa? Wi. Ah, non, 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 sa non, sa non, pa pou vande isi sa. Pa vande, non, pa pou vande isi. Ale, ale, dir mwa total konbien pou fer? Savedir sa ou pe pran, sa ou pe pran, de douzenn, laba ou pe pran 20, ou dir, an tou li fer tak, 6475. Ou pey par cash ou par kart? To'nn fek eklo twa, non? Hein? Mwa touzour peye bank transfer. Oh, ou fer bank transfer ou? Wi. Eh, ti kestion bet ou, hein? Ah, Segner. Kouma fer la? Sanse zenes sa, kouma fer sa? Teknolozi pa konn servi. Nou fer li lor My.T Money. Nou kapav fer bank transfer e pe ninport si nou de labank diferan. Li fer li instantane, okenn fre pa peye. Oh. Ale, ase moulougane la. Donn mwa nimero kont, enn fwa mo fer transfer. Wi. Alo, Zozim, to kapav zis avoy mwa nimero kont enn kou, parski Misie Pingre pe bizin fer bank transfer la. Ale, wi. Bizin atann Zozim aster. Non, me Zozim pou avoye la. Wi. Setadir mo refer koumsa, sa, sa. Me atann, mo tir li dan vann touzour. Wi, wi. Moun. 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 Wi. E sa bann karanbol devan la, nou pa kapav fer lazle ar sa? Bolo, mo pa mank lokipasion mwa, Bolo. Toto, wi, ena letan kouma dir pou al fer lazle, tousala. E ta plenn ar twa. Wi, mo pou servi ou, hein, donn mwa 2 minit. To pou fer li, twa. Kan nou ti fek marye, nou ti abitie fer bann ti gato, to ti fer bann ti konpot pou mwa. Aster la, nanye pa gagne ar twa. Wi, Bolo, me kan nou ti fek marye, to ti zoli, to ti an mouvman, to ti begne, to pa ti ena vant. Komkwa, Bolo, les choses changent, Bolo. Ou marye ou, garson? Non. Mo enn madam. Pa marye zame, hein? Si mo ti kone sa, fou, pa ti pou fer li. Ale, ki ou pou pran, garson? Mo enn madam. Se sa. Sa ti lazle la. Ti lazle pou garson.